Movimentu Universidade Sakal kestiona rekrutamentu F-FDTL iha tinan 2022 tanba la transparente. Komunikadu imprensa ne'e hala'o iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Dili, sesta-feira semana ne'e. Noé Bernardino Ximenes, portavós, hateten, rekrutamentu F-FDTL tinan 2022 hamutuk ema na'in 1423. Kompostu husi feto na'in 152 no mane na'in 1271. Iha ema na'in-rua pasa, maibé la kompleta kritéria jerál. Pasa, Movimentu Universitáriu Sakal halo inisiativa hodi reafirma pozisaun tuir artigu 40 Konstituisaun RDTL kona-ba liberdade ko'alia no informasaun nian. Hodi manifesta tuir artigu 42 Konstituisaun RDTL nia haruka kona-ba liberdade reuniaun no manifestasaun nian. Atu komunika ba públiku katak Movimentu Universitáriu Sakal deskonfia prosesu rekrutamentu ne'ebé halo husi Komisaun Rekrutamentu F-FDTL tinan 2022, la iha transparénsia nakonu no irregularidade ka espesífiku liu nakonu ho polítika nepotizmu ka sistema familiarizmu. Tanba tuir faktus no evidénsia balu ne'ebé Movimentu Universitáriu Sakal hetan husi kandidatu sira no lista rezultadu teste no avaliasaun iha anúnsiu públiku, Movimentu Universitáriu Sakal hetan katak kandidatu balu la iha diploma ensinu sekundáriu ka la kompleta kritériu jerál ne'ebé sira bele tuir kritériu espesífiku no kritériu eliminasaun ba aplikante sira. No ikus naran sai iha rezultadu avaliasaun teste finál. Rua, kandidatu balun elimina tiha ona iha teste tuir kritériu espesífiku, teste saúde, maibé naran sai iha rezultadu avaliasaun ka rezultadu finál. Rua, kandidatu balun elimina tiha ona, maibé naran sai iha rezultadu avaliasaun rekrutamentu finál ho númeru kandidatu seluk nian. Katak kandidatu seluk ne'ebé mak admitidu, maibé nia naran la sai fila fali, nia uza númeru kandidatu seluk nia naran, naran seluk mak preenxe fila fali. Haat, kandidatu balu la submete dokumentu iha rekrutamentu etapa 2020 nian, maibé naran sai iha rekrutamentu etapa 2022 nian, no ikus naran sai mós rezultadu avaliasaun. Entretantu, iha sorin seluk, Argélio Bernardino Vilale hatutan, rekrutamentu ne'e tenke transparente no fó oportunidade ba joven sira. Ita haree hamutuk, prosesu ne'e la'o, tanba tenke transparente, fó oportunidade ba joven, atu nune'e harmoniza fila fali konfiansa povu iha ne'e ba iha, liuliu joven sira-nia konfiansa ba iha instituisaun sira. Tanba estatutu. Movimentu Universidade Sakal hakarak esklarese ba públiku katak objetivu prinsipál komunikadu imprensa ne'e atu harmoniza nafatin instituisaun F-FDTL nu'udar instituisaun transparente ida. Reportajen Setelinda Aguida, Prisca Sara, Televizaun Timor Post.